Aawaa sunttan, Na'aa sunttan, Xillo Ayyaanan, issi Xoossan ammanoos. Aawan, Na'an, Xillo Ayyaanan, issi Xoossan ammanirayti, ammanettirayti ኢትዮጵያ ኦርቶዶክስ ተዋሕዶ ቤተ ክርስቲያኔ አመኖ ወጋ ካልዛይቲ አመና ካለትዛይቲ ጌሻ አዋቲ ጳጳሴቲ ቄሰቲ ዳቆኔቲ ክርስቲያኔቲ ኢትዮጵያን dizayti qasseka hara hara deren dumma dumma deren Awurooppa gakkanawu dizayti ተዋሕዶ asay ay mala gam''ideeti ay mala hasato gaththireeti yaagaadda achi qasse dumma miishsha ekkara yadissi. Dumma miishshazikka aygee yaagizaa gidikko inte saana inteko gaththana gidizaa gidikkokka qasse hayssa dumma dumma miishshaza giigisara ekkara yiday taani Astamaare Sabaake Debbebe Dangaro Danqa geetettayssi. Taanara qasseka derezassi qaraxirinne ubba miishshaa loythirinne derekko gakkana mala ooththanaw giigettiri diza kaamera oykkiday nuuni ubbay adda uloppe siiqoppe loythiri bonchiza Taariku Beqqele. Taariku Beqqeleranne taana Astamaare Sabaake Debbebe Dangarora gidirinne inte ubbay wursetho gakkanaw kaallana mala Xoossa saro intena erisayssi. Xoossa saroy ubbaara nuunara do. Xoossay maaddida mala asaw Xoossi hanida miishshi, Xoossi ooththida miishshi ubbaykka hanees. Xoossi hana giikko miishshi hanees. Xoossi hanenna giikko miishshi hanenna. Gidoppe attin wozanaa bochchiza miishshi qasseka adda nuna ተዋሕዶ nayta michchida miishshi daro miishshata ekkara yadissi. Xoossay qasse ubbaassi nuussi minotetha immana mala Xoossas kiya qofay gido yaagaadda intena erisayssi kaallite. ጌሻ ቦንቾ ፓትርያርኬ አባ ማታሴንቲ ኢትዮጵያ ኦርቶዶክስ ተዋሕዶ ቤተ ክርስቲያን ጳጳሴታ ባይራቲ አዳፌ ግድዛ ግዲኮ ምንጃሬ አራሪት ደብረ ገነት ጌሻ ማርያም ቤተ ክርስቲያንን መስከራሜ 21 qamman iita metoy gakkidayssafe dendin daro ተዋሕዶ asay macca gidin adde gidin hiyootey dhayidayssi erettidaaza. Gidoppe attin qasseka hayssara kaalethirinne geeshsha aawati aawatethas baas koshshiza miishsha ubba adda mishettirinne taassa taanamo yaagiri mishettiri qasseka dhayida shemppoza Xoossay Afiraamekko qasseka Yisaaqekko Yaaqoobekko woththana mala Xoossasi kiya qofa gido yaagirinne aawati addafe mishettirayssa erisira. Xoossay ha''ikka ተዋሕዶ nayta qasseka baala bonchana maaramo bonchana yaagirinne eetibi dingate mala iitas gidenna lo''o xoosettida miishshay iitas hanirinne gaksira metoza Xoossay eta minthetho yaagiiddo erisida. Xoossay geeshsha aawatakka naago. Kaalliza saate qasseka nuuni ubbay eriza mala ኢትዮጵያ ኦርቶዶክስ ተዋሕዶ ቤተ ክርስቲያን geeshsha ሲኖዶሴ issino gidirinne addafe daro asaa dhayidossi, addafe ተዋሕዶ nayta dhayidossi baala bonchana biirinne baala bonchanaassi qasseka diza bootazan bira bootazan hayssi hanidayssi ኢትዮጵያ ኦርቶዶክስ ተዋሕዶ ቤተ ክርስቲያን asaa ubbaakka michchidessi yaagirinne geeshsha sinodooseykka issife gidiri mishettidayssa dabbota Xoossay minthetho, qasseka heera asaa Xoossay minthetho, beetesebeta ubbaa Xoossay minthetho giiri geeshsha sinodooseykka lo''o qofaa adda zora immidessi. Xoossay geeshsha sinodoosekka anaago. Kaalliza saate qasseka ubbay nuuni eriza mala geeshsha aawati taran taran daro aawati haasayida. Kaallishin qasseka intessi geeshsha aawati haasayidayssafe issaa issaa intena erisana koyadissi. Xoossa saroy nuunara do, ubbaykka kaallite. Xoossa saroy nuunara do yaagaadda taani haasaya doommiza saate nuuni ubbay eriza mala ጌሻ አቡነ ሳውሮስ ኢትዮጵያ ኦርቶዶክስ ተዋሕዶ ቤተ ክርስቲያን ጠቅላይ ቤተ ክህነት መንበር ፓትርያርክ ዋና ስራ አስኪያጅነት ደቡብ ምዕራብ ሸዋሰነ ሸገር አገረ ስብከት ሊቀ ጳጳስነ qasse kaalliza saate meske heezuna መድኃኔዓለም ቤተ ክርስቲያን ወጋ ገዳማስ በላይ ኃላፊነ ኢትዮጵያ ኦርቶዶክስ ተዋሕዶ ቤተ ክርስቲያን ጌሻ ስላሴ ዩኒቨርሲቲስ ቦርድ ሰብሳቤቲ ኡባ shiishshizayti ubba siiqoti ubba minoti geeshsha አቡነ ሳውሮሰንቲ aygido giikko addafe abunthi kessana mala derey yeekkana mala ተዋሕዶ wozanay meqqana mala hayssi hanida miishshazi nuna ubba michchidessi taassa taassa yaagirinne aawatethan baas qasse koshshiza miishsha ubba zore immidinne. Beetesebetessi Xoossay minthethana mala qasseka dabbota Xoossay minthethana mala qasseka hayssa Xoossay xeegin dingate mala xeegettira asata ubbata qasseka Xoossay haykka geeshshatara dammarana mala yaagirinne geeshsha Abune Sawuroosentikka aawatethan baas koshshiza zora loythidi immida. Haykka Xoossa saroy Tewaahido asaappe haakkofo. Haykka Xoossay qasse eetassi shemppa geeshshatara wothana mala Xoossassi kiya qofay gido. Kaalliza saate qasseka ubbay inte haykka erza mala asay ubbay issino gidirinne haniza saate geeshsha aawati adda mishettida adda yeekkida. Haykka harakko intena taani efiza saate geeshsha Abune Eeliyaasenti Itoophiya Ortodokse Tewahዶ ቤተ ክርስቲያኔ ጋሞ አካባቢስነ ጎፋ ባስኬቶ አገረ ስብከት ሊቀ ጳጳስነ geeshsha ሲኖዶስ አባላቲ addafe yeekkidi addafe mishettidi taassa naa asho taana mo yaagidi yeekkidi haykka hayqqida asatassi Xoossay haykka bollan Abrahaamentakko Yisaaqentakko haykka Yayqoobentakko eeta shemppa Xoossay wothana mala Xoossas ekkiya qofo gido yaagidinne dabbota ubbaa Xoossay minthetho giidi aawatethan haykka koshshiza zora immida. Xoossay ubbaas haykka minotethaa immanaassi izas kiya qofay gido. Kaalliza saate qasseka haraso ufanaw koyaresi haraso giza saate ayge yaagiza gidikko addafe nuuni ubbay Itoophiya Ortodokse Tewahዶ ቤተ ክርስቲያኔ ammano wogaa kaallizayta dookkoni ammana minnizayta dookkoni gidiza gidikkoka ቤተ ክርስቲያኔ oosoy ufayssizayssa lo'izayssa ቤተ ክርስቲያኔ oosoy lo'izayssa nuna minthizayssa yaagaadda yootaadda qasseka addafe gidiza gidikko Maggaabe Siraate Hundeesa Kaase geetettiza ammano minoti Tewahዶ goobati qasseka ጠቅላይ ቤተ ክህነትenne መንበር ፓትርያርኬን dumma dumma alaafetetha bootan daro woda ooththidayssi erettidaaza. Gidoppe attin qasseka eeta bolla dingate mala sakoy wodhdhin sakettidayti waanido giikko aakimettido qasse Xoossay xeegin Xoossa xeessa mala yelettira 57 laythara hayssa alama waayappe shempida. Xoossay eeta shemppa haykka Abrahaamentakon Yisaaqentakon wothana mala izassi kiya qofay gido. Kaalliza saate qasseka Xoossa saro mala Xoossay ubbaaka ufayssees, Xoossay ubbaaka lo'ethees, Xoossay ubbaaskka lo'a immees. Hayssa ersa addaykka haygaana koyadina giza gidikko intena hara ogera qasse nuuni maskaraame 21 qamman ufayttidayssa qasse yootana. Metoy diza mala ufayssaykka dees, ufayssay diza mala metoykka dees. Hayssi qasseka kiristaanessi addise deenna. Ubba miishshaka dandayidi ubba miishshaka ekkidi kirsaaney ooththizayssi erettidaaza gidiza saate wonta taani gelaadda aasayida mala maskaraame 21 qamman Shaggare agere sibketeen Menagasha Maarami wolqama baaley bonchettides. Hayssi baalezi darota maaramo geetettees. Amaarathora buzohaane geetettidi xeegettiza gidikkoka nu gaammo qaalan darota maaramo yaagirinne geeshsha aawati sunthira sunthan xeegettiza maarami baaley woy nigisey loythidi bonchettides. Hayssa bonchettiza bootazan qasseka nuni ubbay siiqiza bonchiza nu aawati geeshsha Abune Sawuroosenti ኢትዮጵያ ኦርቶዶክስ ተዋሕዶ ቤተ ክርስቲያኔ ጠቅላይ ቤተ ክህነት መንበር ፓትርያርኬ ዋና ስራ አስኪያጅነ ደቡብ ምዕራብ ሸዋስነ ሸገር አገረ ስብከት ሊቀ ጳጳስነ ካልliza saate meske heezunasinne qasseka geeshsha Sillaase yumbursessi borde sabsaabeti ubbaa shiishshiza Abune Sawuroosenti beettida baalan shiiqida derey ubbaykka aawati beettiin ufayttidessi. Xoossaa ufayssay nuuppe aakkofo. Sara qasseka gidiza saate he bootazan geeshsha አቡነ ማቶሴንቲ ኢትዮጵያ ኦርቶዶክስ ተዋሕዶ ቤተ ክርስቲያን መገናኛ ብዙሃንነ ኢዮቲሲ አፋን ኦሮሞ መገናኛ ብዙሃን አላፈነ ምስራቅ አፍሪካስነ ሰሜን አፍሪካ ሊቀ ጳጳስነ geeshsha ሲኖዶስ አባላቲ hayssafe sinthan qasse gidiza gidikkoka ደቡብ ኢትዮጵያ ወላይታስነ ኮንታስነ ዳውሮስነ ፖኦቶ ሳይስራይቲ hayssa yidikka qasseka nuna ubbaa minthettizayti nu qaala nuni tamaarana mala zorido dizayti geeshsha Abune Maatoosenti beettidi qasseka addafe maathaafe oyssaafe daro mal'iza Xoossaa qaalaa. Loyttidi derezassi lo"o qaala timirtte immida ha bootazan qasseka shiiqida dereykka aawati tamaarisi ufayttides. Xoossaa ufayssay nuuppe ubbaafe haakkofo. Ha"ikka geeshsha aawatara kaalliza saate Xoossa saro mala geeshsha Abune Elsanti addafe nuuni gizaa gidikko Sumaale agere sibkate liqe phaaphaasenne geeshsha sinodoose abaaletikka beettida Tewaahido asay eti beettin geeshsha aawati ubbay beettin addafe ufayettides. Nuuni ha"ikka gujjiri ufayttana malassinne nuuni ha"ikka gujjiri ha"ikka Xoossa saro nuuni daana malassinne nu qaalan qaalan Oromo qaala gidin Tigire qaala gidin Amara qaala gidin Gaammo qasseka Hadiya Kambata Guraage qaala gidin nuuni nu qaalan qaalan tamaarinne nu haymanota bolla nuuni daana mala Xoossa saroy nuuppe ubbaafe haakkofo yaagaadda. Hayssa qasseka nuuni nu qaalan zeena gidin qasseka haniza miishsha ubbaa haasayanaassinne asas nu qaalaara nuuni qasseka nuuni nuus koshshiza miishshaa tamaaridi eridi nu asas nuuni gaththana mala ooththiiddo diza geeshsha aawata geeshsha Abune Sawuroosenta Xoossay naago, geeshsha aawata ubbatakka Xoossay naago. Yaa hagaadda qasse addafe gidizaa gidikko nuuni ha"ikka minniri ooththanawu minniri eranawu ammanan ha"ikka nuuni ayfanawu Xoossa saroy nuuppe haakkofo. Geeshsha Maarama darota Maarama daro so bonchchetterossi bonchchettida bonchchaa qasseka Tewaahido asay ubbay qasse ufayettides, nuunikka ufayettidosi. Hayssara qasse hay prograameza taani hachchi ekkara yidayssa giigadissi ufayssizayssi dizaa mala mishisizayssi dizayssaka sidossi qasseka hayqqida asatassika Xoossay shemppa amaaro qasseka ufayssan saron bonchchettida bootankka ufayssay saroy gujjiri daana mala Xoossa sikkiya qofay gido. Prograama hayssa giigissara ekkara iray taani astamaare sabaake Debbebe Dangaroy ekkara ehidayssa giigadissi taanara qasseka qaraxan gam"ira nuuni uloppe siiqoppe looththidi bonchchiza Taariku Beqqelera gididi prograameza giigidossi. Xoossa saroy nuunara do. Ha"ikka saamintan Xoossay nuuna saron gaaggo. Xoossi immo.